Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na samym starcie chciałabym was bardzo przeprosić za to, że jest tak cicho, po prostu jest tak cicho, mnie słychać. No w każdym razie trudno, więc tak, co byśmy dzisiaj mogli porobić? No, czekajcie, najpierw sobie tutaj, najpierw może sobie tutaj coś pogadamy. Bardzo wam dziękuję, że mi wbiliście tyle kasy za te pozdro oczywiście oraz że wbiliście mi 11 level. Muszę się przyznać do tego, że jednak ja sobie też czasami pomagałam. Zakładałam jakieś dziwne konto i no. Spoko, ja teraz chorek też tu mam i nie fajnie mikrofon jak dziewczyna brzmi, więc dziękujesz. Okej. Ogólnie Skype będzie w artbooku, a ja się teraz przebiorę. Nie mam za dużo ciuchów, aha, jeżeli słychać jakieś szumy z komputera, to was bardzo za to przepraszam również. No sorry, za taką samą jakość dźwięku, będzie mieć dźwięk po prostu, mój głos będzie przyspieszony, bo się teraz wstydzę, no bo, kurde, no bo jednak ten swój taki głosik mam. W przyszłości oczywiście postaram się o lepszą jakość dźwięku. Napiszę, że nagrywam. Będę sobie może potem zaraz postawiać. I tak, pozdrowię kilka osób, jeżeli ogólnie się to załaduje. No okej. Pozdrawiam Belianna 2 oraz Draka 2006. Z była dla mnie bardzo miła. A ty moja koleżanka jest. Co tutaj? Dziękuję za autograf Ala Kicia Małpa MSP. Dziękuję bajeczna Alutka za grafa. No okej. Nie wiem, co możemy sobie porobić w tym odcinku. Witam serdecznie YouTube'a, sytuacją, bo inaczej wiem właśnie pani. A więc tak, pozdrawiam na Ticzek XD Sweet. Dziękuję za to, że tak się do mnie poświęciłaś. Chociaż nie wiem, czy to może nazwać w sumie poświęceniem. No w każdym razie dziękuję za pozdrowienie YouTube'a. Jeszcze również pozdrawiam. I słuchajcie, dobrałam się 14 subów. Mam nadzieję, że się trochę będziemy wybijać, ponieważ możecie mnie motywować w taki sposób, że pod filmami będziecie pisać dosyć miłe komentarze, takie, które mnie zniechęcą. Oraz będziecie tutaj te... oraz... Ja przepraszam bardzo, jestem w sumie rozkojarzona teraz, bo chcę się zastanowić nad bitem. Ale to najpierw na drugim końcu mi się musi skończyć, więc no nie wiem. Chcecie, zaraz wracam. Okej, już jestem. Nie przypomniałam sobie, co chcę powiedzieć. No spoko. A dobra, już wiem. Więc tak, możecie mnie zapraszać na Skype'a. Z przyjemnością was przyjmę. Mój Skype to Vera, podkreśnik Wiki, podkreśnik MSP. Wszystko jest z małej. No, to są tyle z takich dosyć ważnych informacji. Możecie mnie również zaprosić na to konto. Jestem xxaariri.aax03. Nie, znaczy, pamiętam takie... No, tu są takie dziewczyny... To oczywiście nie jestem ja. Nie jestem ja, chociaż tu jest taki mój styl. A nie, to nie jestem ja, a to też nie jestem ja. Nawet zakładam taki kąt, ponieważ nie wiem w ogóle nawet po co. Sorki. Teraz będę nagrywała kilka odcinków pod rząd, to jest akurat 5. odcinek. Zagrajmy w Mr. Planet. Bez intra, tak, bez intra. No w sumie... Czekajcie, momencik. A więc tak, jeżeli można prosić, to dajcie mi pozdro, ponieważ również zbieram na levela. I żebym sobie mogła podzielić, ponieważ to jest do takiego jednego kompletu. No i to jest też cały komplet. Jeszcze sobie będę robiła listę. No więc tak. Ała, chyba nie właśnie. No dobra, nieważne. Może oglądamy sobie zdjęcia. Ogólnie również, nie umiem się wysłowić. Mam tutaj swoje 2 zdjęcia, to jest akurat moja kolekcja książek. Trochę widać mój pokój, ale co tam? No i tutaj taka, to jest właśnie zresztą kanału, nazwałam to tak. Po prostu, nie, ja kocham takie, tego typu artbooks, to jest mega, naprawdę, aż to skomentuję. No tak, ja wiecie, będzie tam ma pewne ograniczenia, ale postaram się montować filmy, nie mam żadnego takiego programu do montowania. Mam tylko Windowsa i Movie Maker, ale w późniejszym czasie oczywiście będzie lepszy program do nagrywania oraz będzie też lepszy program do montowania. Komputerze, ucisz się, proszę.